Уон ахсыс үйэ иккис аҥарыгар депутат Софрон Сыранов туруорсуутунан саха кулубалара, кинээстэрэ Россия государствотын салалтатын тутулугар киллэриллибит эбит буоллахтарына, Сэһэн Ардьакыап 1789 сыллаахха Россия ыраахтааҕыта Екатерина Тараяны кытта сирэй көрсөн туттарбыт сахалар тустарынан былааныгар кылгастык бу курдук суруллар. Бастакытынан, бары сахалары саха кулубаларыттан талыллыбыт уобалас баһылыгын эбэтэр сирдьитин салалтатыгар түмэргэ уонна кинини соҕотох правительство наместнигар бас билиннэрэргэ. Иккиһинэн, дьиҥнээх кырдьыктаах сууттааһыны ханнык да сыһыыта-соһуута суох уталыппакка хааччыйар сыалтан сахалартан суобас суутун тэрийэргэ. Онно дьыаланы уобалас баһылыга дьыала киирбит улуустарын эбэтэр нэһилиэктэрин баһылыктарын илдьэ олорон көрүөхтээх. Үсүһүнэн, сахалары өрүһүнэн таһаҕастаах оҥочолору соһууттан босхолуурга, ити эбээһинэһи сыылкаҕа кэлэр хаайыылаахтарга сүктэрэргэ. Төрдүһүнэн, сахалары Иркутскай айан суолун 36 станциятын атынан уонна киһиннэн хааччыйар эбээһинэстэн босхолоон, олору Россияттан сыылкаҕа кэлэр дьонунан солбуйарга, онуоха кинилэри Өлүөхүмэ Ленскэй сахалара сөп буолар ахсааннаах ынах уонна сылгы сүөһүнэн хааччыйалларын тэрийэргэ. Бэсиһинэн, исправниктар уонна сэтээтэллэр сахалар тылларын да, абыычайдарын да, майгыларын-сигилилэрин да билбэт, бэл диэтэр саха диэн норуот сир үрдүгэр баарын истибэтэх да дьоннортон ананан кэлэллэр. Дьэ ол иһин сахалар көнө майгылара элэктэнэр, ыалдьытымсахтара ылыныллыбат, олохторун майгыта абааһы көрүллэр, тыллара өйдөммөт, оннук сыһыаннаһар дьон хайдах атын дьон иирсээнин ырытыахтарай уонна көнөтүк быһаарыахтарай. Кинилэр бу харамайдары, кавычка иһигэр, бэрт нэһиилэ киһи ахсааныгар киллэрэр буолбаттар дуо? Онон исправниктарынан бу кыраай олохтоохторун тылларын-өстөрүн, майгыларын-сигилилэрин, үгэстэрин билэр дьонтон оҥорорго. Алтыһынан Дьокуускай куоракка саха оҕолоро эрэ үөрэнэллэригэр анаан оскуола аһан, ол оҕолору государственнай уонна общественнай сулууспаҕа туһаныахха. Сэттиһинэн, ким сири солоон, ыраастаан кэҥэппиккэ, мэччирэҥ таһаарбыкка оҥорбут сирин үйэ-саас тухары бас билиитигэр хаалларарга. Кэлэр сылларга инники көлүөнэ дьон бу кураайы-кыраайы аанньа үүммэт истиэптэри туох да киирбэт түҥ ойуурдарын солоон, тиэрэн, кырсын алдьатан, оҥорон тыыннаах буолуу сиэмэтин үүннэрэн ылыахтара, Билигин дьиикэй норуот мас силиһинэн, сутукатынан, сүөһү биэрэр аһынан нэһиилэ тыыннаах эрэ олорор норуот килиэп амтанын билиэҕэ, оччоҕо сүрэҕэ-быара күүһүрүөҕэ, киһи буолар кэскилин өйдүөҕэ. Аржаков ходатайствотын сүрүн ис хоһооно итинник. Сэһэн Ардьыкыап ити суруга бэрт ылбаҕай, ылыннарыылаах тылынан суруллубута киһи хараҕар тута хатанар. Бу оччотооҕу саха тугунан тыынан, хайдах аһаан-сиэн, үлэлээн-хамсаан олорорун былаастаах дьоҥҥо тиийимтиэ Россия государствотыгар уонна сахаларга бэйэлэригэр да туһаны аҕалар гына туруорсар петиция сурук этэ. Ону ыраахтааҕы сэҥээрбитин Сэһэн императрица Екатерина Вторая дьаһалынан хотугу норуоттар олохторун көннөрөр сокуон барылын бэлэмниир комиссияҕа чилиэнинэн талыллыбыта чаҕылхайдык туоһулуур. Бу кэмҥэ кини Сибиир норуоттарын олохторун төрдүттэн уларыппыт реформатордары кытта алтыспыта. Кинилэр нуучча империятын олоҕун укулаатын тупсарар туһунан санааларын кытта билсибитэ саарбахтаммат. Сэһэн суругун дьүүллэһэн баран, императорскай сэбиэт 1790 сыл тохсунньу 19 күнүгэр Иркутскай уонна Колыванскай генерал-губернатор бэйэнэһэн толорооччу аатыгар үрдүктэн үрдүк ыйаах ыыттарар. Онно суруллар. 19 января издан именной указ о выборе якутского предводителя и об определении туда исправника, о заведении училища для обучения детей якутов и об устроении словесного суда. Указом предписано. Первое. Выбор якутского предводителя может быть позволен им не инако, как сообразно изданному от нас, императорским советом, положению о дворянстве в пользу тех, кои право к этому имеют. Второе. Заведение училища для обучения детей якутских есть дело полезное, почему и в исполнении оного подлежит предложить все возможное попечение. Третье. Вместо называемого сим просителя словесного суда устроить для них словесный суд сходственно тому, как об оном городовом положении изображено. Четвертое. В исправнике стараться, колика можно, определять таких людей как бы знанием языка и обычаев якутских, а особливо своим добрым поведением и бескорыстием в состоянии были более приобретать их доверенность. Сэһэн Ардьыкыап былаана кэлин да өргө диэри саха чулуу дьонун өйдөрүн-санааларын өрүкүппүтэ. Кини туруорсуулара сыл-хонук аастаҕын аайы сөргүтүллэн, ситэриллэн, өссө кэҥэтиллэн, хайа эрэ өртүнэн олоххо киирэн барбыттара. Ону сэһэн кэнниттэн тута сөрөөн Уйбаан Мигалкин Степной Думатын, Күлүмнүүр сахалар сойуустарын, революция кэмигэр саха бастыҥ дьоно бастарын былаахыга ууран туран туруорсубут туруорсууларыттан, кэлин республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев Бу киһи Россия кыаҕы таһынан түһээҥҥэ саба баттаппатах норуоттардаах баай чэчирии сайдар провинцияларынан күүстээх буоларын өссө оччолорго таба көрбүт. Москваттан ыраах олорор норуоттары кыах биэрбэккэ, туохтарын бары имири сотон ыла туруу, Россия государствотын модун күүһүн сарбыйа олорорго дьүөрэлээх. Саха норуотуттан тиийбит киһи ону 200 сыл анараа өттүгэр өйдөөбүт. Оттон биһиги билигин көстөн турары өйдөөбөппүт. Биллэн туран, билигин атын кэм. Саҥа сайдыылаах сирбэ биир үйэ. Өй-санаа, олох-дьаһах да уларыйдаҕа. Ол эрээри мин оччотооҕу кэмҥэ эргиллэн, туман буолбут хонуктар тумулларын кэтэҕин өҥөйөн көрүөхпүн баҕарар эбиппин. Көрөөччүм, эйигин да оннук санаа кэмиттэн кэмигэр үйэ-хайа туттара буолуо диэммин ааспыт кэм быыһын сэрэнэн сэгэтэн көрөргө ыҥырабын. Аан дойдуга, Россияҕа уонна чуолаан Саха сиригэр Сэһэн Ардьыкыап Санкт-Петербурга сылдьар кэмигэр туох уларыйыылар тахсыбыттарай? Биһиги өбүгэлэрбит нуучча кэлиэн иннинэ Евразия эбэ хотун киэҥ ньууругар үөскүү сылдьыбыт көс омуктарын үтүмэн үйэлэрин үөлэригэр үөдүйбүт түҥ былыргы олохторун сокуоннарынан олороллоро. Биллэрин курдук, Москва биирдэ тутуллубатаҕа, 21 үйэ тута үөскээбэтэҕэ. Учуонайдар суруйалларынан, Евразия истиэптэрин баһылааһын 6000 сыл нөҥүө өртүгэр саҕаламмыта биллэр. Онтон сылгы, сүөһү иитиитинэн дьарыктанар көт олохтоох өбүгэлэрбит 3000 сыллар нөҥүө өртүлэриттэн бу сиргэ баһылыыр-көһүлүүр цивилизацияны үөскэппиттэрэ. Ол олох-дьаһах укулаата киһи аймах сайдыытын түҥкэтэх, түгэх өртө буолбатах, килбэйэр киинэ, оргуйар ортото, оччотооҕу олох эргийэр үөс сирэ этэ. Аан дойдуга кочевой культура кэхтэн барыыта үс сүүстэн эрэ тахса сыл буолла. Дьиҥэр, ити история кэрчик кэмигэр муораҕа хаапыла буоллаҕа. Киһи аймах сайдыытын уон эрэ бырыһыанын ылар. Ол эбэтэр көс олох культурата киһи аймах историятын 90 бырыһыанын хабар кэмҥэ аан дойдуга олох оҥкулун оҥороро. Ол эрээри сыл-хонук, үгүс үйэлэр үөмэхтэһэн аастахтарын аайы олох уларыйар. Оннооҕор буолуох үйэлэргэ үүнэ-сайда, чэчирии туруох буолбут улуу цивилизациялар, империялар өһүннүлэр. Аан дойдуга аҥардастыы айбардыан баҕарбыт улуу сэриилэр сэрииһиттэр суола-ииһэ суох түстүлэр. Улуу олох обургу биһигиттэн ыйыппат, туспа сокуоннарынан салгыы сайдар. Ол да быһыытынан 21 үйэҕэ көт олох укулаата симэлийэн, бүтэн, туох буолар күнэ-дьыла тирээн кэллэ. Ол гынан баран сылгыны, сүөһүнү иитии, боруонсаны, тимири уһаарыы, күнү-дьылы ааҕыы, урууна суруктары үөскэтии, тенгрианство итэҕэлэ, улуу аттаах сэриилэр сүдү ситиһиилэрэ, олоҥхо, Манас курдук норуот тылынан уус-уран айымньыта үөскээһинэ, көлөһө, буорах, онтон да атын билиҥҥэ диэри тыыннаах тиийэн кэлбит киһи аймах ситиһиилэрэ ол кэмҥэ айыллыбыттара. Өбүгэлэрбит ити ситиһиилэрэ ама хайдах кинилэринэн киэн туттуу санаатын сахпат, сөхтөрбөт буолуохтарай. Хомойуох иһин, сүүһүнэн, тыһыынчанан сыллар сабырыйаннар, ити барыта симэлийэн, сүтэн иһэр. Көстүбэт, быылга, буорга буккуллан, туман буолбут тумуллар кэтэхтэригэр састахтара. Бука ол сахтарга киһи аймах улуу көһүүлэрин таһаарбыт Гунскай, Чурскай, Хазарскай, Тюркско-Монгольскай, Османскай империялар Евразия сиригэр-уотугар үөскүү сырыттахтара. Оччотооҕу саха олоҕун туһунан Васлав Серошевскай «Күһүн» диэн кэпсээнигэр сахалар бэйэлэрэ маннык ахталлар. Старики говорят, что раньше все было иначе, продолжал Якут. Все было хорошо, потому что воды было много. И соболи сами приходили к юртам, и рыбы было так много, что стоило только пустить стрелу в озеро, чтобы она выплыла, унизанная добычей. А теперь ничего нет. Соболи ушли, рыбы стало мало. Только купцы, отцы наши, спасают нас. Без них пропали бы совсем. Дают деньги на подати, дают чай, табак, ситцы. Да, купцы. Көстөрүн курдук саха нуучча кэлиэн иннинээҕи үүт тураан олоҕун, аһара байан сүөһүлэрин, сылгыларын үстэ үүрдэрэрин, эбэтэр үүт көлүйэлэри үөскэтэрин туһунан олоҥхотугар эрэ хоһуйар үһүйээннэргэ эрэ кэпсиир буолбута. Казах учуонайа, профессор, историк Алтынбаев суруйарынан Самобытный кочевой мир Евразии перестал существовать еще в XVIII веке, когда пушки и порох одержали верх над степными кочевниками. Последние в эту эпоху окончательно потеряли власть над миром и превратились в жалкие периферии оседлых государств. Россияҕа ити кэмҥэ 1762 сыл балаҕан ыйыгар Сенат, Сэбилэниилээх күүстэр уонна флот императрица Екатерина Тараева бэриниилээхтэрин биллэрэн андаҕайбыттара. Итинник «По желанию всех наших верноподданных» Екатерина диэн ааты ылыммыт немец принцессата Софья Августа Фредерика Эмилия Ангальд Сербская Россия империятын өрөстүөлүн туппута. Кини ыыппыт политикатын просвещенный абсолютизм диэн ааттаабыттара. Екатерина II 1763 сылтан Вольтеры уонна кини биир санаалаахтарын французскай энциклопедистары Монтескьены, Дидрону, Руссону кытта суруйсуутун саҕалаабыта. Бу дьон общество сайдыытын туһунан оччотооҕуга сүрдээх күүстээх уонна саҥа санааны тарҕаппыттара биллэр. Кинилэр киһи барыта айылҕаттан тэҥ бырааптаах, ону ааһан көҥүлгэ ананан төрүүр, киһи аймах историята сыыһа суолунан барбытыттан тэҥэ суох буолуу, баттал үөрүйбүтэ дииллэрэ. Дьиҥэр киһи барыта үөрэхтэнэрэ, сайдара, аахса үөрэнэрэ буоллар, онон сөптөөх, сиэрдээх сокуоннар оҥоһуллуохтара, обществоҕа тэҥ бырааптаныы үөскүө этэ дэһэллэрэ. Саҥа императрица былааска кэлбит бастакы сылларыгар, чуолаан, 1766 сыллаахха, бука ити дьон сабыдыалларынан Российская империя саҥа уложениетын оҥорор анал комиссияны ыҥырбыта. Ол комиссия састаабыгар крепостной бааһынайдартан уонна духовенство үлэһиттэриттэн ураты империя бары сословиелара киллэриллибиттэрэ. Оннооҕор кырыы сытар кыра омуктартан, туора урдустартан кытта депутаттар талыллыбыттара. Саха сиригэр бойобуода ыҥырыытынан чугас сытар биэс улуус бас-көс дьонноро мустан, уопсай сүбэнэн 49 саастаах Хаҥалас улууһун кинээһин Сопрун Сыраанабы депутатынан талбыттара. Россия үрдүнэн уопсайа 564 депутат талыллыбыта. Олортон 30 бырыһыана дворяннар, 39 бырыһыана куорат олохтооҕо, 14 бырыһыана тыа олохтооҕо, 5 бырыһыана чиновниктар, 12-тэ атын сословие дьоно этилэр. Сыраанап курдук туора ордустар, атын да араас дьон уонна казахтар бу бүтэһик сословиеҕа киирэллэрэ. Комиссия чилиэттэрэ бука бары олоххо тус-туһунан ураты көрүүлээхтэрэ. Ол иһин тыл-тылга киирсибэккэ, өйдөспөккө охсуһа да сыһаллара. Атыыр мунньах диэн ол этэ. Комиссия уопсайа 203 мунньахтаабыта биллэр. Ол эрээри туһалааҕа кыра буолбута. Арай императрицаҕа Великая, Премудрая и Матерь Отечества диэн бочуоттаах солону иҥэрэргэ бары сөбүлэһэн уопсай тылы булбуттара. Ону Катерина Тарая сөбүлээбэтэҕэ. Мин кинилэри сокуоннары оҥорорго дьаһайбытым. Онтон кинилэр улуу буолан түһэн, улуу соҕотох таҥара эрэ, уһулуччу өйдөөх. Бу туһунан кэнэҕэски кэлэр ыччат бэйэтэ сыаналыаҕа. Кэтэриинэ былааска кэлэригэр Россия империятын бары губернияларыгар үлэ-хамнас өрөһүлтэтэ суох эргэрбит 1649 сыллааҕы соборнай уложениенан сүрүннэнэрэ. Онтон Европаҕа уонна аан дойдуга бүттүүнүгэр да үйэ бүтүүтүгэр өй-сүрэх сүҥкэннээх күүрүүтэ буолан ааспыта. Ол курдук Хотугу Америкаҕа тутулуга суох буолуу иһин охсуһуу, Америка Холбоһуктаах Штаттара үөскээһинэ, Италияҕа папа былааһын сүтэриитэ, Европаҕа католичество мөлтөөһүнэ, 1792 сыллааҕы Улуу Французскай буржуазнай революция, просветителлэр идеялара аан дойдуга тарҕаныыта демократическай өй-санаа уһуктуута буолбуттара. Бэл, ыраах сытар Саха сиригэр улахан улуустар тойотторо муста-муста хайдах гынан бэйэ баһын бэйэ бас билэрин туһунан толкуйдууллара. Императрица улуу уһулуччулаах өйдөөх диэн титуллартан төһө да аккаастаннар, Аҕа дойду ийэтэ диэн үрдүк ааты сөбүлээн ылыммыта. Ити кэннэ салайарын былаһын тухары ол аатын түһэн биэрбэтэҕэ. Катерина Вторая көрбөтөх, билбэтэх, бэрээдэктээбэтэх эйгэтэ диэн суоҕа. Губерниялары салайыыттан саҕалаан күннээҕи олоххо-дьаһахха тиийэ. Ол курдук кини нуучча сатиристическай журналистикатыгар суолу аспыта. Всякая всячина журнал тэрийэн таһарааччыта уонна ааптара этэ. Пруссия Фридрих уонна Австрия Иосиф диэн хоруолларын кытта куомуннаһан, Польша сирин-уотун үллэстэн, сэриитэ суох Белоруссия, Украина Днепр өрүс уҥа биэригинээҕи сирдэрин, Литваны уонна Латвияны Россияҕа холбообута. Отучча литературнай айымньыны, ол иһигэр 11 комедияны, сэттэ операны суруйбута. Россияҕа уоспаны утары прививканы саҕалаабыта, Эрмитаж курдук аан дойдуга аатырбыт музейы төрүттээбитэ. Биир тылынан кини Аҕа дойду ийэтэ буоларын дьыаланан көрдөрбүтэ. Ол эрээри ити кэмҥэ нуучча турок сэриитэ үс төгүл барбыта. Россия арҕааҥҥы государстволарга илиҥҥи варвардартан кинилэри быыһааччы курдук көстүөн наада этэ. Онно эбии Урал нөҥүө Емельян Пугачев өрө туруута саҕаламмыта. Пугачев дьоҥҥо сири-уоту, ойууру, үбүнэн төлөбүрү, буораҕы, көҥүлү уонна сирдээх сокуоннары эрэннэрэрэ. Ол иһин кылгас кэм иһигэр киниэхэ 24 тыһыынча киһи холбоспута. Екатерина Вторая кинилэри утары ыытар карательнай этэрээттэрэ бииртэн биир симэлийэн сүтэн испиттэрэ. Дьолго, туроктары кытта сэрии кыайыынан түмүктэнэн, Катерина Тараяҕа регулярнай сэрии дьонун Пугачеву утары быраҕар кыах үөскээбитэ. Ол түмүгэр өрө туруу хам баттаммыта. Емельян Пугачев кутталлаах адьырҕа кыыл курдук. килиэккэҕэ хаайыллан Москваҕа кэлбитэ. Илиитэ, атаҕа тарбыллан, баһа быһыллан өлөрүллүбүтэ. Өрө туруу кыттыылаахтарын үгүс өттө Сибииргэ, ол иһигэр Саха сиригэр сыылкаҕа ыытыллыбыттара. Екатерина Вторая Пугачев буну буолбут биричиинэтин бэркэ билэрэ. Сатабыла суох киэҥ сири хабар империяны салайыы оччотооҕу туруга олус сатаҕай, быста мөлтөх этэ. Көрөөччүм, эн биһиги ыраата барбакка, бэйэбит дойдубут оччотооҕу кэмин бэрийиэх. Ол туһунан төһө да сүүс сыл нөҥүө өттүгэр Саха сиригэр кэлэн сыылкаҕа олордор Васлав Леопольдович Серошевскай бэйэтин Якуты диэн аатырбыт үйэтигэр маннык суруйар. Вслед за появлением русских якуты толпами устремляются на окраины. Я просматривал податные списки 60-х годов 17-го столетия. Там сплошь и рядом встречаются пометки. Бежал в Жиганы, бежал на Янгу, ушли на Индигирку, на Колыму, отправился на Вилюй. Уходят и поодиночке, и целыми семьями, и даже родами, спасаясь с одной стороны от притеснений, с другой пользуясь слабостью тунгусов, занятых войной с русскими. Уон ахсыс үйэ икки таҥаныгар Саха сиригэр дьаһаах хомуйуута лаппа аҕыйыыр. Ол туһунан Серошевскай маннык суруйуутуттан көрүөххэ сөп. По-видимому, с 18 столетия количество их, якутов, здесь быстро стало уменьшаться. Георгий говорит, что на этих землях по переписи 1750 года их численность 127 ясашных душ, а Миттендорф в 1843 году нашел всего 33 души обоего пола. Үөс сир сахалара тыыннарын тэскилэтэн хоту-соҕуруу Кытайга тиийэ күрүүллэрэ элбээбитигэр биир эрэ биричиинэ баара. Шеглов суруйарынан оччолорго Сибиир, арыгы, илээт-халаат олох содор быһыы түбүлээбит сирэ этэ. Бардамнааһын, тойомсуйуу кытаанаҕа онно баара. Охотскайга биир кэмҥэ Хох диэн киһи наместник буола сылдьыбыттаах. Кини туһунан халлааҥҥа Бог, оттон Охотскайга Кох, на небе Бог, в Охотске Кох диэн этэллэрэ үһү. Камчадааллары сэриилдийбит хаһаактар Охотскай Ермаага диэн хос ааттаммыт бардам атамааннарын Атласовы наһаа сордуурун иһин өлөрөн кэбиспиттэрэ эмиэ биллэр. Бу дьон биллэн турар манна сүөһүлээх-астаах хадбатахтара, олохтоохтор сүөһүлэрин ылан сиэн-аһаан олорбуттара өйдөнөр. Өлөрөн сииллэрин таһынан өссө бэйэлэрин бас билиилэригэр ылаллара. Ол курдук бойобуода Францбеков былааска олорбут баара-суоҕа икки сылыгар олохтоохтор төһө эмэ сүөһүлэрин ылан бүтүн этэрээти аһатарын таһынан аҥардас бэйэтин бас билиитигэр 711 сүөһүлэммитэ биллэр. Воевода Голенищев Кутузов 596 кииһи, 709 сүөһүнү бэйэтин туһатыгар талаан ылбыта уурайарыгар биллибитэ. Кинилэр ол сүөһүлэрин олохтоохторго босхо ииттэрэр, көрдөрөр этилэр. Салгыы ити кэмнэргэ Саха сирин губернаторынан үлэлээбит дьиҥнээх статскай советник Василий Константинович Бодицка туһунан нуучча аатырбыт сатирик поэта Николай Некрасов маннык суруйбута баар. А что смеетесь? Всякие бывают приказания. Сидел на губернаторстве якутский генерал. Так на кол тот коровушек сажал. Долгонько слушались, весь город разукрасили, как Питер, монументами, казненными коровами. Пока не догадались, что спятил он с ума. Итинник бас-баттах барыы сокуону бэрээдэги кэһии, ону олохтуохтаах бойуода тойон бэйэтин өттүттэн оҥоһуллар буоллаҕына, кинилэр илии-атах тойотторо да хаалсыбатахтара, көҥүл айбардаабыттара чуолкай. Сахалар кэлии дьон дьаһаах төлөбүрүгэр күндү түүлээхтэрин, соннорун, ыстааннарын, бэргэһэлэрин барытын тутан барбыттарыгар улаханнык соһуйбуттара, сөхпүттэрэ. Ол эрээри кэлбит дьон түүлээхтэрин барытын хомуйан баран, аны сүөһүлэрин, онтон оҕолорун, ойохторун былдьаан барбыттарыгар, кулут оҥостубуттарыгар өрүһүнэн хаста да өрө тура сылдьыбыттара. кырыктаахтык хам баттаммыта биллэр. Бу дьон дьаһайа сылдьыбыт кэмнэрин дьиҥнээх колониальнай бэрээдэги олохтуу сатааһынтан атыннык көрүөххэ сатаммат дии саныыбын. Бэйэлэрин эрэ кырдьыктарын тутуһан, олохтоохтору олох дьиикэй, тугу да өйдөөбөт дьон курдук көрөн, өссө сороҕор кыылларга тэҥнээн, күннээн-күөнэхтээн, аһаан-сиэн айбардаан олорон ааттахтара. Саха сиригэр бастакы кэлбит дьон үксүгэр үөдэн түгэҕэр, күрүөтэ-хаһаата суох көҥүл чүүччэйэр чиэски сиргэ кэлбит курдук сананаллара. Сахалар көмүскэл көрдөһөн, аана суох алдьархай ааҥнаабытын туһунан бойобуодаҕа күн ыраахтааҕыга тиийэ челобитнай бөҕөтө суруйаллара да, үксэ аадырыһыгар тиийбэт этэ. Ол курдук Национальнай архивка харалла сытар күн-дьыл быһа сиэбит саһарбыт 18 16 үйэтээҕи үҥкүүлэр үгүстэрэ маннык ис хоһоонноохтор. Обеднели, скота и никаких животов, ол аата баай бас билии. Нет, живут около озер и питаются рыбой. Иные якуты, наши братья, многие живут по озерам, кормятся рыбенкою и сосною. Ити үҥсүүлэр сорохторо да буоллар син Москваҕа тиийэр эбиттэр. Ол түмүгэр правительство Серошевскай суруйарын курдук Государство принялось за землеустройство якутов, отчасти чтобы прекратить возникающие вследствие этого беспорядки, отчасти чтобы обеспечить и упорядочить взимание ясака, который собирался с неимоверным произволом и ужасными злоупотреблениями. Разворовывался, подменивался, утаивался – и в том воровстве учинялся великий государь казни великий недобор, и в оценке недооценку великую, и ясачных людей разорение и грабили налоги, и обиды им чинили. На своих чиновников московской канцелярии надеялись воздействовать угрозами, казнить смертью, безо всякой пощады, и животы их и мать на всех великих государей без остатку в малых делах велено чинить наказание, бить на козле кнутом и в проводку, и животы их, и мать на великих государей все без остатку, а самих их ссылать в Давурские остроги. Что хотя тщетно, но многократно производилось в исполнении. Үпкэ, харчыга хараҥарбыт, бэйэлэрин барыстарын эрэ толкуйдуур дьону үөһэ ахтыллыбыт дьаһаллар тохтоппотохторо. Дьаһаах хомуйааччылар дьаһааҕы түүлээҕинэн эбэтэр харчынан кыайан төлөөбөт киһиттэн сүөһүтүн ылаллара, сүөһүтэ суох буоллаҕына дьахтарын, оҕотун, аймаҕын ясыри диэн ааттаан кулут гына сатаан баран, ордук дьахталлары, оҕону табаар оҥостон эргинэллэрэ, нуучча хаһаахтарыгар атыылыыллара. Инник условияҕа государство олохтоох баайдарга уонна бас-көс дьоннорго тирэҕирэн үлэни-хамнаһы ыыппыта өйдөнөр. Ол туһунан Серошевскай аатырбыт Якутия диэн үлэтигэр бу курдук суруйар. Впоследствии, когда правительство убедилось, что казацкая масленица грозит государственным интересам, разоряет в конец население и невыносимыми поборами из своей жестокости заставляет его разбегаться, побуждать к восстаниям и непослушанию, оно пробует из тех же князцов и именитых улусных людей устроить контроль над своим хищным скотом. Им поручается в качестве понятых присутствовать при сборе ясака, опросах и всяких делах, возникающих между пришлыми служилыми, чиновными людьми и местным населением. Дальше им поручается печатать своими печатями ясашные мягкие рухляди, чтобы служилые люди не переменяли их дорогой едучи. Наконец, им же предоставлено право от имени всего рода бить челом Москву на утеснителей, даже высших чиновников, чем они не медлят воспользоваться. Ити барыта оччотооҕу саха баайдарын дьон хараҕар үрдэтии, өрө тутуу, уолуччу чорботуу, кинилэргэ бэйэлэрин норуоттарын талбыттарынан туталларыгар-хабалларыгар, дьаһайалларыгар кыах биэрии этэ. Сотору кэминэн Сенат ону 1764 сыл ыам ыйын сэттэ күнүнээҕи дьаһалынан бигэргэтэн биэрэр. Ити дьаһалга олоҕуран, олохтоох былаас кинээстэр государствоҕа туттарар дьаһаахтарын хомуурунан көрөн, араас өҥнөөх сукунаны, куортугу, мэтээли, кафтаны, харчы оҕотун, биир тылынан кыһамньылаах үлэлэрин иһин бэлэх-туһах, таҥас-сап биэрэн манньалаан, наҕараадалаан киирэн барар. Биллэн туран, чэй, табаах, табаар, аат-суол, наҕараада туһугар. Саха тойотторо ыраахтааҕы дьаһааҕын кэмигэр уонна толору төлүү сатыыллара сэрэйиллэр. Оннук да эбит. Холобур, Саха Республикатын Национальнай архыыбыгар уобалас казначействотын фондатыгар сытар 1783 сыллааҕы казначейство ороскуотун ылсыы-бэрсии кинигэтигэр суруллубутунан Хаҥалас уонна Нам улууһун буоластарын кинээстэрэ дьаһаахтарын кэмигэр уонна толору төлөөн араас өҥнөөх сукунанан наҕараадаламмыттар. Ол курдук холобурга 1783 сыл бэс ыйын 13 күнүгэр суруллубутунан По указу из Якутской провинциальной канцелярии выслано из казны Ее Императорское Величество за исправный и бездоимочный в срок ясака платеж Кангаласской волости князцу и депутату Сафрону Сыранову подарочного жалования за 527 рублей 74 копеек с четвертью по расчету за 10 рублей 55 копеек с половиной сукна цветного ценою по рублю по 14 копеек с аршин, 9 аршин с четвертью на 10 рублей 54 копейки с половиной на зачет ясашного сбора. Выдано сукна 9 аршин с четвертью. Князь Сафрон Саранов принял, просьбу его сын боярской Николай Шестаков расписался. Итинник дьаһаллар түмүктэригэр норуот өссө ордук ыар хабалаҕа түбэһэр. Ол туһунан Серошевскай бэйэтин ахтыытыгар маннык суруйар. Поощряемые и поддерживаемые извне князцы малом-помалу освобождаются от родовых традиций и являются не менее лютыми угнетателями народа, чем казаки. Зная прекрасно условия жизни, они ловко прячут концы в воду, входят в стачки с воеводами и дьяками и под их прикрытием распоряжаются на своих землях, как владетельные особы. Захватывают земли, взимают бесконтрольно подати, вводят кабалу, даже торгуют людьми. Мрачную память и скверные привычки оставили после себя князья того времени. Ол эрээри кинээстэр ол да Серошевскай суруйарын курдук төһө да халааталлар бэйэ дьоно этилэр. Их не окружал ореол завоевателей. Им некуда было уйти с награбленным добром. Их и раньше приходилось обуздывать, как родоначальников. Ол да курдук этэ. Дойдуларыттан ханна барыахтарай, баайдарын сиргэ көмөллөрө. Холобурга ылан эттэххэ, 1760 сыллар саҥаларыгар Сунтаарга биир саха кыыһа соһуччу булбут кылаатынан Пресвятой Богородица храма тутуллубутун туһунан Якутские епархиальные ведомости хаһыат 1898 сыллааҕы үһүс нүөмэригэр маннык суруйар. Девочка-якутка, прислуга священника, гуляя по полю, нашла в одном месте изрытое копытами быков углубление и в нем во множестве сохранившиеся серебряные монеты. Оказался якутский клад, то есть когда-то прежде сохраненные якутами деньги. По преданию, в углублении этом нашлось пять кожаных посуд, наполненных серебряными монетами, каждая из которых вмещала в себе приблизительно по 3 фунта серебра, что равнялось по тогдашнему курсу якобы 20 тысяч рублей. Оттон норуот оччотооҕу бардам баайдары хайдах уодьуганныырын туһунан Березкин Манчаары норуот номоҕор диэн кинигэтиттэн уонна бу Уус Алдан Бөрөлөөх алааһыгар турар Манчаарыны утары тутуллубут ампаартан көрүөххэ сөп. Маннык ампаардар оччолорго Саха сирин киин улуустарыгар балайда элбэхтик тутуллубуттара биллэр. Манчаары хаһан да соҕотох буолбат этэ. 1833 сыллааҕы Манчаары сырыыларын силиэстийэтигэр барыта төрдүөн үс киһи эриллибитэ диэн профессор Георгий Башарин этэр. Ити суут билбит, арыйбыт дьоно. Онтон төһө киһи Манчаарыга көмөлөһөн баран биллибэккэ хаалбытын норуот сэһэннэриттэн уонна бу Уус Алдан Бөрөлөөх алааһыгар турар Манчаарыттан куттанан туттарбыт буойньусалаах ампаар курдук үөс сиргэ бэрт элбэхтик көстөр эргэ тутуулартан көрүөххэ сөп. Бу ампаары оччотооҕу Дүпсүн буолаһын сис баайдара чуолаан кинээс Афанасьев Федор Павлович Манчаарыттан дьаарханан туттарбыта биллэр. Бөрөлөөх алааһыгар дүпсүттэр төрүттэрэ буолбут Күтэр эмээхсин хас да уолаттарынаан кырдьыар диэри олорбута биллэр. Кини биир сиэнэ дьаһаах хомуйар нууччаҕа эргэ тахсыбыта. Ол кыыстан Чолбон Баһылай диэн уол оҕо төрөөбүтэ. Бу киһи ыччаттара кэлин тэнийэн, нууччалыы Афанасьевтар диэн аатынан сүрэхтэммиттэрэ. Онтон Сэһэн Ардьыкыбы Манчаары 1833 сыллаахха хаайыттан күрүү сылдьан, анаан-минээн аат ааттаан кэлэн, бу билиҥҥи Бороҕон нэһилиэгин Көҥкөй алааһыгар көрсүбүтүн туһунан номох баар. Онно этэллэринэн, Манчаары сэһэҥҥэ маанылатан, хонон-өрөөн, сэһэргэһэн, сынньанан ааспыт. Ытык кырдьаҕас Сэһэн уонна Охуоскай хаатыргатыттан күрээн сылдьар эдэр Манчаары онно тугу кэпсэтэн ааспыттара биллибэт. Бука, саха олоҕун-дьаһаҕын, ыар баттал, көҥүл туһунан сэһэргэспит буолуохтарын сөп. Ити көрсүһүү түмүгэр Манчаары Бороҕон улууһугар куһаҕаны оҥоруом суоҕа диэн сэһэҥҥэ тылын биэрбит. Ол да курдук буолбута. Манчаары тылыгар турбута. Ити эрээри ыраахтааҕы хааһынатыгар дьаһаахха түүлээх киһитэ биллэрдик аҕыйаан, сылтан сыл туолбат буолан, 1763 сыл бэс ыйын түөрт күнүгэр Екатерина Вторая ыраахтааҕы Сибииргэ дьаһаах төлөөһүнүн төрдүттэн уларытар туһунан ыйааҕа тахсыбыта. Ити сыл Москваҕа дьаһааҕы дьаһайар киин Сибиирдээҕи бирикээс суох буолбута. Дьаһааҕы төлөөһүн хонтуруолун ыраахтааҕы бэйэтин быһаччы дьаһалыгар ылбыта. 1765 сыллаахха Сибииргэ Күбүөрүнэтээҕи дьаһаах хамыыһыйата тэриллибитэ. Оттон 1766 сыллаахха Саха сирин дьаһааҕын комиссията үлэтин саҕалаабыта. Комиссияны ити иннинэ Саха сирин бойобуодатынан үлэлии олорбут Мирон Мартынович Черкашенников салайбыта. Норуокка биллибит Мөрүөн хамыыһыйа 1766 1768 сылларга Саха сиригэр улахан үлэни ыыппыта. Дьаһааҕы төлөөһүн ааспыт сыллардааҕы реквизиятын оҥорбута, саҥаттан дьаһаах төлөөччүлэри испииһэктээбитэ уонна хаттаан саҥалыы дьаһааҕы түһэрбитэ. Мирон Черкашенников хамыыһыйата саҥа бэрээдэги олохтообута. Хаһаахтар, нуучча былаастарын бэрэстэбиитэллэрэ сахалартан дьаһаах төлөбүрүн ыган туран тутан ылалларын тохтоппута. Нолуогу кыайан уйуммат ыаллар киһинэн толук биэрэллэрин, аманааты сиэртибэлииллэрин боппута. Кинээстэр, старшиналар дьаһааҕы бэйэлэрэ хомуйар бэрээдэктэрэ олохтоммута. Черкашенников 1765 сыллаахха сири атыылыыры бобор туһунан ыйаах таһаарбыта. Инньэ гынан община сиригэр баайдар өтөн киириилэрэ мэччирэҥ сирдэри, оттуур ходуһалары тойоттор иҥэриниилэрэ хааччахтаммыт курдук буолбута. Саҥа инструкция быһыытынан түһээннэри буоластар истэригэр үллэрии община дьаһалыгар бэриллибитэ. Ол гынан баран элбэх нолуогу төлүүр кыахтаах киһи үчүгэй, үүнүүлээх ходуһалары, мэччирэҥ сирдэри бэйэтигэр талбытынан ылар балаһыанньатын уларыппатаҕа. Инньэ гынан чаччыыналар, кинээстэр салгыы байар кыахтарын сарбыйбатаҕа. Ити гынан баран Мирон Черкашенников комиссията балайда көнө бэрээдэги олохтуурун, сиртэн сылтаан мөккүөрү, этиһиини-охсуһууну тохтоторун иһин, дьон Мөрүөн комиссията быһаарыытын бүтэһиктээх суут курдук ылыммыта. Бу комиссия быһаарыыта күн бүгүн да сир боппуруостарыгар сыһыаннаах элбэх мөккүөрү быһаарар. Комиссия үлэтин туһунан норуот оччоттон баччаҕа диэри бэрт элбэх үһүйээннэри кэпсиир. Ол курдук Уус Алдан Өнөрүгэр олохтоох Тэбиик оҕонньор Мирон комиссия ааҕына суруйа олордоҕуна Лаптаҕаттан өр сирэ миэнэ диэбит. Ону Капырин үгэргээн, Тэбиик оҕонньор, ээх-ээх эйиэнэ, диэбит. Мирон оннук суруйан кэбиспит. Кэнники Тэбиик оҕонньор Лаппаҕатта миэнэ этэ диэбит да, Мирон дьыаланы көтүрбэтэх. Бу кэмҥэ дьон түүлээх булда аҕыйаан, киис, кыһыл саһыл өлбүгэтин оннугар харчынан төлүү сатыыллара диэн суруйаллар историктар. Онон уон ахсыс үйэ бүтүүтүгэр дьаһаах докумуоннара кэпсииринэн киис, саһыл, дьаһаах көрүҥнэрин эрэ быһыытынан суруллар, үксүн харчынан төлөнөр буолбут. Ол да уустуктардаах, үгүстэргэ кыаллыбат эбит. Түһээни төлүүр сылтан сыл ыараан испит. Дьаһааҕы кыайан төлөөбөт ыаллар бас билэр сирэ-уота суох хаалан барбыттара. Быста дьадайбыт сахалар төрөөбүт ыырдарын быраҕан Охотскай кыраай Сахалин диэки тыыннарын тэскилэппиттэрэ. Ити гынан баран Сэһэн Ардьыкыап Санкт-Петербурга барар иннинэ кэмҥэ сахалары саамай эспит суолунан дьаһаах буолбакка ат түһээнин тардыыта буолбута. Ол туһунан ити кэми дириҥник үөрэтэн, кинигэҕэ киллэрбит Саха Республикатын национальнай архыыбыгар үлэлиир Наталья Степановна Степанова маннык кэпсиир. Хаамайыттан хахалара эспит мин санаабар ити архыып докумуоннара кэрэһэлииллэринэн ат түһээнэ тардыыта буолар. Тоҕо диэтэххэ ити докумуоннартан көрдөххө холобур ити аатахсаана суох элбэх экспедициялар ити хоту сир арыйа даҕаны аан туран ити сэлии муоһун көрдүү барар экспедициялар, научнай экспедициялар, ити Камчатскай бастакы иккис экспедициялар, научнай экспедициялар таһаҕастарын таһыытыгар үрдээх элбэх улуустартан ат хомуллубут. Ону холобур ити Охотскайга аны туран били туох диэн русско-американскай компания диэн тэриллибит эти Шелихова тыһыт көҕүлээһининэн. Онно дьэ эмиэ элбэҕит хомуллубут эбит. Холобур, 1700 биоһон үс сылтан аҕалаан ити 10 000 ат сылга хомуллар эбит. Ити сылга. Ол иннаттан арый аҕыйах курдук гынан баран кэлин олох элбээн ити ити Камчатскай экспедицияларга үрдээх элбэҕит хомуллубут эбит. Онон оттон ити сахалары хаамай эспит бастакы ол дьаһаахха инниттэн ити ат түһээнэ тардыыта буолбута диир уже оруннаах. Аны туран ити Охотскайга, Үккэ, аны туран Зашиверскайга ити араас элбэх оннуттан оччолорго били нуучча русско-американскай компания факторияларыгар таһаҕаһы таһыыга, түүлээҕи таһыыга ат бөҕөттөн наада буоллаҕа дии. Онно ити бараллар этэ. Уонна туран ол биһиги ол аты эрэ туохха түһээн быһыытынан улуустартан хомуйаҕын эрэ буолбакка дьоннор кытта онно үлэлээбиттэрэ. Наймылаан үлэҕэ баран үлэлииллэр этэ ити нуучча русско-американскай компанияҕа. Манна Саха сиригэр отделениета баар этэ. Ол, ол нөҥүө. Ол курдук 1786 сыл тохсунньу 10 күнүгэр Дьокуускайга Биллинск экспедицията кэлбитэ. Экспедиция Саха уобалаһыгар 1786 1789 сылга диэри үлэлээбитэ биллэр. Экспедиция чилиэттэрэ Халымаҕа от ыйын бүтүүтүгэр кэлэн Халыма өрүс хаҥас салаатыгар Ясачнай үрэх төрдүгэр Паллас уонна Якут диэн хараабыллары тутан салгыы айаннаабыттара биллэр. Эмиэ бу сыл Халыма өрүс төрдүгэр Сарычев хотугу сиргэ аан маҥнай археологическай хаһыылары оҥорон таас үйэ дьоно туттар тэриллэрин, керамическай иһит үлтүркэйдэрин, хоту сир харамайдарын уҥуохтарын хостообута. Академик Окладников Археологические раскопки Сарычева представляют собой замечательную страницу истории мировой археологической науки. Они являются первыми раскопками древних памятников Арктики, предпринятые с научной целью, и положили начало полярной археологии как науки. Диэбитэ кини. Ити 1787 сыл от ыйын бүтүүтэ этэ. Эмиэ бу сыллаахха Санкт-Петербург куоракка естествоиспытатель, медицинскэй наука доктора, профессор, Россия академияларын наукатын чилиэнэ Паллас «Сравнительные словари всех языков и наречий» диэн бөдөҥ үлэтин бастакы туома бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэҕэ саха салаатыгар 300 тыл киллэриллибитэ. Онно сурулларынан 16 үйэ сахалара сарсыарда буолбакка сарсын эрдэ эбэтэр күн эрдэ, муора буолбакка байҕал, олбуор диэбэккэ дал, доруобай киһини үтүө киһи, тыалы бурҕаан, сэрииһити хорсун, хоһуун, кыылы сүүрэр атахтаах, көтөрү көтөр кынаттаах дииллэрэ бэлиэтэммит. Оччолорго 17 үйэҕэ бу сиргэ Дьааҥыга тахсар суолу тутар уонна өрүһүнэн суолу маныыр нуучча хаһаактарын заставата турбута. Бу Уус Алдан улууһун Чэриктэй бөһүөлэгиттэн 5 көс үөһэ сытар сири сахалар Саастыма дииллэрэ. Бу застава 16 үйэ бүтүүтэ сабыллыбыта биллэр. Манан Алдан өрүһү өрө өксөйөн, сахалар өрүс устун бэчимэнэн соһон таһаҕаһы таһа сылдьыбыттара. Кэлин Охотскайга сиринэн суол аһыллан сырыы аҕыйаабыта. Ол эрээри бу сир Сэһэн Ардьыкыап саҕанааҕы үйэ туһунан бука элбэҕи иҥэринэн билэн-көрөн сыттаҕа. Оннооҕор 19 үйэ бүтүүтүгэр Уус Алдан нөҥүө Верхоянскайга сыылкаҕа ааспыт Васлав Серошевскай «Якуты» диэн бөдөҥ үлэтигэр аатырбыт буобура суолунан айанын ойуулууругар кинини хаһаахтар куораттан буор ыларынан өрүһү туораппыттарын туһунан суруйар. Хоноллоругар оннооҕу дьаам сыта-сымара бэрт диэн таһырдьа хонор, астарын аһаабат. Иккис хонугар билиҥҥи Дүпсүн сирин өлөҥнөөх дьаамыгар маҕаһыынтан ас атыылаһан, саахардаах итии чэй иһэн дьаам дьиэтигэр хонор. Онно сөхпүтэ диэн, хаһаахтар айаннарын былаһын тухары олохтоохтор бэлэмнэригэр аһыылларын, хоноллорун бэркиһээн ахтар. Манан Хотугу Муустаах муораҕа киирэр Лаамы муоратынан Камчаткаҕа, онтон да атын сирдэргэ тиийэр бөдөҥ экспедициялэри тэҥэ камчадааллары, коряктары, чукчалары сэриилии барар суостаах-суодаллаах хаһаактары этэрээттэрэ, араас атыыһыттар, эргиэмсиктэр хамаандалара, таҥара үлэһиттэрэ хайдах хонон-өрөөн сылдьан ааспыттарын сэрэйиэххэ эрэ сөп. Оччотооҕу айан суола элбэх моһоллордооҕун, олус уустугун, арай бу сүүрбэһис үйэ 80 сылларыгар Мүрү нэһилиэгин оччотооҕуга оттонор ходуһалаах, мастаах алааһын Уолбут күөлүн түгэҕиттэн булуллубут морской шхуна дьаакыра билэн көрөн сыттаҕа. Бу дьаакыры Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо, сэрии үлэ ветерана Егор Романович Местников 1919 сыл атырдьах ыйыгар бу сиргэ оттуу сылдьан Уолбут күөл түгэҕиттэн булбута. Кырдьаҕас хотуура тимири таарыйан, сиргэ-уокка тимири мээнэ быраҕаллар диэн улаханнык кыыһырбыт. Ол эрээри тимири муора ушхуунатын дьаакыра буолан соһуппут. Соһуйара да сөп, чугаһынан дьаакырданыах айылаах муора да, өрүс да суох. Арай бу сиринэн Сэһэн Аржаков кэмин саҕана Мүрүттэн Бурҕаанай үрэҕинэн тахсар түҥ былыргы айан суола ааһара эбитэ үһү. Дьөгүөр дьикти булумньутун олохтоох музейга туттарбыта. Ол туһунан улууска биллэр кыраайы үөрэтээччи, оччотооҕу олохтоох музей директора Николай Саввич Петряков 1991 сыл олунньу аҕыс күнүгэр булумньулары бэлиэтиир анал сурунаалга 324 нүөмэрдээх бэлиэтээһиннэри оҥорбут. Оччотооҕу кэм суоллара олус уустук, суола-ииһэ суох сирдэринэн ааһаллара. Ол туһунан ити кэми дириҥник үөрэппит Сэһэн Ардьыкыап туһунан бастакы боччумнаах кинигэни суруйан бэчээттэппит саха журналистикатын ытык кырдьаҕаһа Дмитрий Васильевич Кустуров бу курдук кэпсиир. Уус Майаҕа тиийэ өрүһүгэр төрдүгэр тиийэ соһон илдьэллэр. Антон Уус Майа өрүһүнэн эмиэ өрө өксөйөллөр. Аны Үүдөмө диһи баар 25 көс хайанан айанныахтаах. Ол хайанан буоллаҕына дьэ буусканы хайдах туоратаан. Хайа, ол хайа быыһыгар буоллаҕына намыһах, иһит намыһах булуота. Хайа быыһыгар уу хоммут сиригэр бадараан. Аны хайа буоллун да үрэхтэр элбэхтэр. Ону хайдах туруот? Ону хайма муостаны тутуохха наада. Ону барыта аҕалар туппуттара. Аны бадарааннаах эрэ хайдах туруургун эмиэ дьэ эмиэ туспа үлэ-хамнас, буор кутуоххун, үөдэнниэххин наада. Ону дьэ ол ол үүдөмө 25 көскө дылы хайан эрэ бараҕын аны. Кыһын сыарҕа садааһа дьыбатын, ол хайа иһин дойдуга. Оһайын бараргар аны ол үрдүк баайыр ол гыныман куйаас алдьархайын ыгар эбит. Ити айанньыттар бэйэлэрин хоһууттара дьэ дьон уруйалларынан көрдөххө. Онно һылгы һылгыга дьэ ыҥырдан иһирдэх. Буусканы хайдах ыҥырдан хосторон илдьэллэрин дьэ бу ыарахан дьыала. Ол онно сылгы эрэйдээх аны бараргар от суох. Сылгыны мэччитэрин биир эмэ сиргэ баар. Ону таба тайаннаххына уонна ардах түспэтэххэ эмиэ ол мэччирэҥи суох. Ону сылгы барахан нэдиэлэттэн нэдиэлэнэн икки нэдиэлэйин курдук айанныахха наада, үс нэдиэлэ курдук. Ону тулуйбакка сылгы өлөр эбит. Аны ыһылга өлүүн ханна да хара эриэн суох. Ол хайын устата тохтоло барар айан ордук саһуу ыһыы. Сахаларыҥ ону ийэлэр. Ол ыһылгы ыһытыйбыт сыта айаннарга айанньыттарга эмиэ улаханнык моһуоктуур эбит. Кэлии дьоннор оннук ону халгын тиийбэккин курдук Уонна сыта-ымара ыараханын этэллэр эбит. Төһө да үрдүк ирин, төһө даҕаны хайа иһэр оттон салгына дэлэй курдук буолан эбэтэ. Ол курдук хойуутук сылгы өлбүт сирэ. Сылгы өлүүтэ диэн хахаал улахан эмиэ ыарахан дьыала. Бу үөрдээх таһаҕаһы илдьэҕин. Холобур, Павловскай диэн манна биһиэхэ Былыргы бойобуойданар холбойон уобалас тойоно буола олорор. Ол киһи үстэ бараһа диэн Чукоткаҕа. Биэстии үс, түөртүү үс киһилээх армияны илдьэр. Ол туора үстэ диэн Чукоткалары кыайан, чукчалары кыайан эйэлээн ылбатах ээ. Чукчалар аҕалар курдук буолбатах, нууччаларга улаханы өрөлөһөн тураллар. Төһө эмэ табаларын былдьата-былдьата, сүүнэн киһилэри өлөртөрө-өлөртөрөлөр. Сэриилэспит омук ити. Ол тоҕо Павлушка диэн киһи кыайан ылбатаҕа. Шестаков диэн киһи эмиэ бастакы ырыытыгар ол сэриигэ өлөн турар. Павлушка эмиэ кэлин сырыытыгар эмиэ өлөн турар. Ол чукчалары кытта сэриигэ. Онон онтон атын аны ити Берин диэн аатырбыт айанньык били Америка икки Азия арахсар силбэһиитин булбут диэн улуу географическай арыы арыйыыны оҥорбут курдук билиэннэ суруйаллар. Атын өттүн кини суруйбаттар бу киһи үстэ айаннаан турар хаханан манан икки төгүл экспедиция диэн тэрийэр. Аата оннук үчүгэй ааттаах экспедиция диэн. Оттон дьиҥинэн буолла ону ити муора буобуратын бултуу атын күндү түүлээҕи 80 сыл устата бултааннар манна бу киис диэн бастаан киһи кыратан кэлии буолбут арҕааттан. Ол киһи бултаан бүтээтин кытта аны дьэ ол илин муораҕа киирэннэр Илим, илим муора дьэ ол күндү түүлээх муора кылларын бултааһын ол саҕаламмыта. Ол оннукка баран икки экспедицияны тэринэн турар. Оннук дьоннор айаннара диэн хорох камера Өймөкөөнүн барыахтар, хорох каминан Уус Маайанан ол Юдома иһинэн барыахтаахтар. Онно хаха ылгыта эстэн Баран иһэр ону Сээн Адьакыбын өйдүүр буолар. Сүүһүнэн аһылыктанан, сүүһүнэн тыыннаах буолар омук сүүһү ииппэт буоллаҕына хайдах буолуохтааҕын өйдүүр буолар. Онон сүүһүнү тутаргар интэриэһиҥ суох курдук буолар. Ону балаан аны бу бэчэмэ соһуута диэн эттим дии. Ол тыһыынча 793 сылга дылы, 92 сылга дылы босхо соһор этэ аҕа түһээн быһыытынан. Онтон ол 92-үс сылтан ыла кыра да буолар хаччы төлүүр буолбуттара. Ону хаччылаах буолан хахаҥ онно кэм Үчүгэй курдук, били дьаһааҕын хаччынан төлүөххэ эмиэ сөп этэ. Онон дьаһааҕын төлүүр, ол аата сүөһүтүн харыстыыр. Сүөһүтүн Бу хамнаппакка бэйэтэ аһыыры тутар кыахтанар. Онон эмиэ кыһалҕалаах норуот ханна барыай оннук Ону кини ахсыһыннарбат да кэмнэрэ киниэхэ ол барыстаах курдук буолан. Онон дьэ илиҥ айаҥҥа барарыгар уруккутааҕар дьэллэнник бэйэтин баҕа өттүнэн барар курдук буолан тахар. Итинник айан советскай да кэмҥэ уҕараабатаҕа. Оччотооҕу холкуостар, сопхуостар айанньыттара аарыктаах айаҥҥа аттана турбуттара. Сахалар билигин да сайыҥҥы кэмҥэ уу суолун солонон хоту улуустарга тыһыынчанан километрдаах сиргэ таһаҕас тиэйэ сатыыр мучумааныгар сыл аайы түһэбит. Онуоха сирбит-уоппут киэҥэ-куоҥа, ону ааһан суол-иис боппуруоһа билигин да ыарахаттардааҕа, таһаҕаһы таһыыны хас да түһүмэҕинэн ыытарга күһэйэр. Былырыын уу суох буолан суудуналар Индигиргэ көйөн тиийбэккэ, туһааннаах таһаҕас, ол иһигэр уматык, ас-үөл өрүскэ кыстаабытын бары билэбит. Ол билигин сайдыылаах 21 үйэҕэ таһаҕас таһыыта хоту сиргэ итинник моһоллору көрсөр буоллаҕына, 17 18 үйэлэргэ сыарҕалаах атынан ындыыланан таһаҕаһы таһыы хайдах буолуон сөбүн көрөөччүм бэйэн сыаналаа. Кытаанах олох сахалары ыкпыта. Архыып докумуоннарыгар ол туһунан маннык суруллар. От того сбора лошадей упадок и время от времени умножающих сиротских их неимущих сородичей не только выставлять лошадей, но и в пропитании в своем не находили способов, почему и отдавали в залог как и русским, так и якутам жен и детей, а числящееся число душ наследия почетным родовичем было в крайнюю тягость. Ыраахтааҕы былааһа сахалар олохторун чэпчэтэр тугу да оҥорботоҕо. Арай таҥараҕа тиксэн сүрэхтэнэн нууччалыы ааты ылбыттарга бастаан утаа биир буут кытай табааҕын, онтон 1721 1731 сыллардаахха алтан кириэһи кытта холуста ырбаахы уонна ыстаан, кэлин үрүҥ көмүс кириэһи кытта эр дьоҥҥо суппуун сон уонна саппыкы, дьахталларга таҥастан ураты өссө баттахха анньынар тараах, оҕуруо биэрэр эбит. Харчынан бириэмийэ биэһин кэппиэйкэттэн балтараа солкуобайга тиийэ эмиэ бэриллэрэ. Биллэн турар, саамай угаайыта сахаларга абыраллааҕа, сүрэхтэммит дьону ат түһээниттэн үс сылга босхолооһун этэ. Ити ыраахтааҕы тус ыйааҕынан 1763 сыл тохсунньу 23 күнүттэн оҥоһуллар буолбута. Архыып докумуоннара кэпсииринэн уонна историктар кэлин таһаартарбыт суруйууларыттан да көрдөххө, бу кэмҥэ сахалар күргүөмүнэн сүрэхтэрэн таҥараҕа тиксибиттэрэ, нууччалыы ааттары ылыммыттара. Ити туһунан Уус Алдан улууһун бастакы Өспөх Хоспохтоох диэн сиригэр тиийэн, үс хаамыы усталаах, түөрт хаамыы туоралаах чочуобуна туттаран, кэриир аҕабыыта дьону сүрэхтээбитин туһунан үһүйээн баар. Оччотооҕу таҥара итэҕэлин быһыытынан чочуобуна иһигэр кумах кутан, урукку сүрэхтэнэ илик олохторугар оҥорбут аньыыларын-хараларын боруостуохтаах эбиттэр. Дьон аҕалбыт кумахтарын кута-кута аҕабыыттан биир-биир кэлэн аат уонна араспаанньа ылан испиттэр. Ону барытын аҕабыыт көмөлөһөөччүтэ Лөчүөгэ кумааҕыга суруйан испит. Дьону барыларын биирдэ сүрэхтиир ырыаларын ыллаабыттар. Ол кэнниттэн аҕабыыт бэйэтэ били арчыламмыт уулаах иһиттэн кус кынатынан ууну биһэн ыла-ыла дьон төбөтүн аайы кыратык ыллыы-ыллыы тамалатан сүрэхтээн испит. Онно Баархаттаах диэн киһи бэйэтэ Ыстапаан Бэриэскин, оттон кини быраата Сүөдэр Бэриэскин диэн ааттары уонна араспаанньалары ылан сүрэхтэммиттэр. Күтүр эмээхсин хас да уолаттарыттан биир Бугуйас диэн уолун ыччаттара, ол аата Бугуйас аҕатын ууһун дьоно ууһаан-тэнийэн элбээн Баапалап, Бэриэскин, Бэрэһиниэп, Бурудьуоскай, Сомсуонап, Сиипсэп, Долооноп, Өлөксөөндүрэп, Ыстыраахалыскай, Ноҕуруодап, Саадырын, Сүөдэрэп, Дабыыдап, Наһаарап диэн араспаанньаларга хайдыспыттар. Сүрэхтээн бүтэн баран, чэпчэтиинэн туһанар бырааптаах диэн билиэт, туоһу сурук суруйан биэрбиттэрэ эбитэ үһү. Сэһэн Ардьыкыап көбүс-көнө кырдаллардаах, баай-талым алаастардаах, үүнүүлээх үтүө арыылардаах, солко күөх, билигин Бороҕон нэһилиэгин Алын Суотту сириттэн сирис мутук тардыылаах. Алын Суотту былыргы Бороҕон улууһун бэрт былыргыттан саҕалаан дириҥ силистээх мутуктаах, үгүс үтүө аҕа ууһун тэниппит, элбэх киһи-сүөһү тоҕуоруспут баай историялаах нэһилиэгэ. Кини саханы саха оҥорбут Өлүөнэ өрүс илин биэрэгэр баар киэҥ нэлэмэн кытыллардаах, үрдүк мыраан сыырдардаах, элбэх өрүс арыылардаах, нөҥүө өртүгэр ыраахтан көҕөрөн көстөр үрдүк ытык хайалаах, олус дьикти кэрэ айылҕалаах, киһи эрэ кута-сүрэ тохтуох үтүө-мааны дойдута. Бу билигин Суоттутааҕы доҕордоһуу музейын территориятыгар баар Суруксут суолунан биллэр аартыгынан мыраан үөһэ дабайдаххына билиҥҥи Бороҕон нэһилиэгин Дойду Элэһинэ диэн алааһыгар Сэһэн Аржаков кыстыгар тахсаҕын. Дойду Элэһинэ көрөргүт курдук билигин оттонор ходуһата ууга баран биир бөдөҥ күөл буолан сытар. Онтон оччолорго олох аҕыйах да сыллаахха ортотугар эргиччи хомустаах уолбат төгүрүк күөллээх үтүө сиринэн биллэрэ. Алаас улуу Өлүөнэ өрүһү өҥөйө сытар буолан курааннаабат, өрүү өлгөм оттоох. Кини тулатыгар лиҥкир сис тыалардаах, онно тыатын булда, сирин аһа дэлэй. Оттон өрүһүн кытылыгар ас буолар араас отонноро, отторо балысханнык үүнэллэр. Көтөр кынаттаах араас бииһин ууһа сааһын күһүнүн тоҕо ааҥнаан ааһар. Сайынын күөллэрин аайы төрөөн-ууһаан олохсуйар. Сүөһүтүгэр, сылгытыгар кыстыыр от, мэччирэҥ, хаһан да тутаппат үтүө дойдута. Маннык кэрэ дойдуга өбүгэлэрбит барахсаттар өлгөм үүтүнэн, сүөҥэйинэн аһаан, эмис сыалаах эти сиэн, кытыт биэ кымыһынан утахтанан олох олорон аастахтара. Көрөөччүм, эн биһиги салгыы бу Сэһэн Андьыгыап кэнниттэн Бороҕон улууһун кулубата буолбут суостаах суодаллаах Сэһэн үөлээннээҕэ Семен Данилович Васильев Уһуктаах Сэмэн уораҕайын көрүөх. Кини дьаһааҕы саха тойотторо хомуйар буолбуттарын кэннэ Дьааҥыга тахсан 200 буут, ол эбэтэр 3200 киилэ таһаҕаһы түөрдүөн акка ыҥыырдан аҕалбытын таһынан 70 сылгыны үүрэн кэлбитин туһунан Мүрү саһарҕата хаһыат 1993 сыл от ыйын 29 күнүнээҕи нүөмэригэр «Дьаһаах дьайа» диэн ыстатыйатыгар суруйар. Итиччэ элбэх сылгыны иитэригэр ото тиийбэккэ иккис Өлтөх уһун эбэтин күүһүнэн оттооботун таһынан элбэх сүөһүнү кыстата таһаарбыт. Онуоха улуун ойуун Дуолан Хаҕыстай бас баттах быһыыны сөбүлээбэккэ, уһуктаах улахан уолун уонна кийиитин төбөлөрүнэн ырытыннарбытын туһунан үһүйээн баар. Харам баай харах уутун тоҕон, хаһааммыт харыһыктаах мала-сала силлэһэ, ампаарга симиллэн туран биир түн биллибэккэ умайан хаалбыт. Оттон сылтан кини төрөөбүт сиригэр төттөрү көспүт. Арыы Тиит сайылыктааҕы Уһуктаах Сэмэн бу ампаардарын утары кини тоҕус хостоох нуучча дьиэтин туттарбыт. Билигин ол дьиэ акылаата эрэ томтойон сытарын көрөҕүн. Дьиэтин малааһыныгар Уһуктаах Сэмэн Сэһэн Ардьыкыбы ыҥырбыта баччааҥҥа диэри уос номоҕо буола сылдьар. Онуоха киһитэ барбатах уонна номоххо этиллэринэн өссө соххор доҕолоҥ сүһүөҕүн уутун супту уулаан туттарбыт дьиэтин малааһыныгар барбаппын, дьон хараҕын уута иэстэбиллээх буолуоҕа диэбит. Бу кулуба дьону баттаан, ордук дьону кытта баайсар аҥардаах үҥсэн-харсан байбытын туһунан үһүйээн номох кырдьык элбэх. Тэһэн Ардьыкыап Уһуктаах Сэмэн дьону үктэтэн, баттаан, сүүрүктээн байарын утаран итинник аһаҕастык эппитэ кинини сиэрдээх, ыраас санаалаах дьон норуот олоҕо чэпчиирин туһугар туруулаһар, патриоттуу санаалаах киһи быһыытынан көрдөрөр дии саныыбын. Ону кини дьон көрдөһүүтүнэн нэһилиэгэр өр сылларга кинээстээбитэ, онтон улууһугар кулубалаабыта, ол тухары дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар үтүө эрэ өйдөбүлү хаалларбыта, дириҥ ытыктабылы ылбыта туоһулуур. Сэһэн аата билигин да төрөөбүт дойдутугар, сахатын дьонугар үрдүктүк тутуллар, ытыктанар, убаастанар. Сэһэн Ардьыкыап дьонун, норуотун кыһалҕатынан олорбут буолан, дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллибитэ. Ол да иһин 1780 сыллар саҕаланыыларыгар олох аһара ыараан, онуоха эбии улахан сут-кураан сатыылаан, саха эстэр суолга киирбитигэр алта киин улуус кулубалара кинини ыраахтааҕы бардын диэн быһаардахтара. Бу иннинэ ыраахтааҕы сылдьыбыт дьон бары ыраахтааҕы ыҥырыытынан судаарыстыбаттан өйөбүллээх айаннаабыт эбит буоллахтарына, Сэһэн Ардьыкыап бэйэтин куостатыгар, ол эбэтэр бэйэтин үбүнэн-аһынан, саха дьонун көмөтүнэн судаарыстыбаттан өйөбүлэ суох айаннаабыта. Биллэринэн, 5 сыллаах унньуктаах уһун айан кэмигэр кини төһөлөөх эрэйи көрбүтүн сэрэйиэххэ эрэ сөп. Оччолорго туора урдустарга сыһыан толоос соҕус буолуохтааҕа саарбахтаммат буолуон сөп. Ити кэмҥэ бэрик ылыы Саха сиригэр эрэ буолбакка, оннооҕор Питергэ сиэри таһынан барбыта киһини соһутар. Ону төһө да Сэһэн Ардьыкыап ыраахтааҕыга сылдьыбыта биэһэнчэ сыл ааспытын кэннэ Петербург куоракка тиийэ сырыттар миссионер Иннокентий Вениаминов 1839 сыл бэс ыйыгар Петербурга духовнай консисторияҕа тиийэн көрсүбүт түбэлтэтигэр ааҕабыт. Биэһинчэ сыл иһигэр киин куорат олоҕо тосту-туора уларыйбатаҕа сэрэйиллэр. Улуу миссионер судургутунан ыраах Америка курдук дойдуттан сири эргийэн айаннаан кэлбит наперстнай кириэстээх уордьаннаах киһини соһуйа сэргии көрсүөхтэрэ диэбитэ атыннык эргийэн тахсар. Биир стола начальникка чугаһаан пааспарын биэрбит, онуоха ылааччыта туох наадалааххын диэн ыйыппытыгар «Мин Америкаттан кэллим, баһаалыста пааспарбын пропискала» диир. Стола начальник пааспарын ылан остуол кытыытыгар ууран баран бэрийбит кумааҕыларын паспорт үрдүгэр халыҥнык сайылаабытыгар ыксаан бэйэтин санатар. Онуоха киһитэ «Тохтоо, эйигинэ да суох дьыала элбэх» диэн баран куорсун бөрүөтүн уһуктаан ыраас кумаахыга 25 солкуобай диэн суруйар. Вениаминов маннык түбэлтэни Иркутскайга да, Америкаҕа да көрсүбэтэх буолан, бастаан өйдөөбөккө турбутун көрөн киһитэ 15 солкуобай диэн суруйбут. Онтон саатар 10 диэбит. Үтүө тойон, мин эйиэхэ Америкаттан кэллим диэн биллэрдим. Дьиикэйбин, сэрэтиитэ да суох обер-прокурорга киириэҕим, итиэннэ наадабын быһаартарыам, эн быһыыгын этиэм, оччоҕуна эн ыстараап төлүөҕүҥ, ол харчы хааһынаҕа киириэҕэ, диэбит. Манна даҕатан эттэххэ, Дьокуускайдааҕы духовнай бырабылыанньа таҥара үлэһиттэриттэн барыларыттан илии баттатан туран, Саха сиригэр кэлбит сибэтиэй үлэһиттэр икки ый иһинэн саха тылын үөрэтэн, таҥараҕа үҥүүнү, таҥара үөрэҕин, үөрэхтээһини уонна да атын тэриэбэлэри сахалыы тылынан толороллоругар модьуйар дьаһал таһааран турар. Онно этиллэр. Бастакытынан, мантан улдьуйааччылары Преосвященнайга бэйэтигэр биллэрэргэ, сахалыы саҥарбат үлэһиттэри атын сиргэ көһөрөрү сэрэтиллэр. Иккиһинэн, диаконнар уонна причетниктэр икки ыйынан сахалыы билиэхтээхтэригэр илии баттаан бигэргэтэллэр, оттон утарсар сөпсөспөт өттүлэриттэн хамнастарын аҥарын тутан дьадаҥыларга биэрэргэ кытаанах модьуйар дьаһал таһааран турар. Бу модьуйуу куорат бары таҥаратын дьиэтин үлэһиттэрэ хас биирдиилэрэ илии баттааһыннаах дьыалаҕа тиһиллибитэ. Дьаһалга Камчатка викарийын Саха сиринээҕи епискоба Павел илии баттааһыннаах. Маныаха 24 киһи илии баттаабыт. Ити кэмҥэ саха тыла бу эҥэр киэҥник тарҕаммыт, туттуллар тыл эбит. Ону оччолорго Саха сиригэр сылдьыбыт аатырбыт айанньыттар бары туоһулууллар. Ол курдук нуучча биллэр айанньыта Иван Александрович Гончаров «Фрегат Паллада» диэн айымньытыгар бу курдук ахтар. Архипастырь чуумпу хоһугар сүдэ хабыыттар Евангелие тылбаас толороллорун көрбүтүм. Бары сахалыы билэллэр. Бэлиэр Матфейтан Евангелие тылбааһын бүтэһиктээҕин көрө олороллор. Гректыы, славянныы уонна нууччалыы тылбаастары сахалыыны кытта тэҥнииллэр. Хас биирдии тылы, этиини кэмитиэт үлэһиттэрэ ырытан, тэҥнээн көрөллөрө. Аҕабыттары саха тылыгар үгүс ис санааны уонна тас көстүүнү дьүһүннүүргэ, быһаарарга сахалыы тыллар суохтара моһуоктууллара. Биир миссионер, священник Хитров саха тылын грамматикатын сахалыы үөрэтэргэ анаан оҥоро сылдьара, ону номно бүтэрбит этэ. Көрөргүт курдук манна улахан далааһыннаах үлэ үлэлэнэ сылдьара. Министэрбинэн бу үлэ барыта барабыыталыстыба биһирэбилинэн, сөбүлэҥинэн бигэргэтиллибит үһү. Оччолорго Дьокуускай куоракка уонна кини тулатыгар нууччалар уонна сахалар эйэ-дэмнээхтик өйөһөн-убаһан олороллорун туһунан 1787 сыллаахха Аляскаҕа ааһан иһэн кыстаабыт американец Джон Ледиард бэйэтин дневнигэр маннык суруйар. По-видимому, русские живут здесь с якутами в согласии и в мире, без какого-либо различия национального происхождения, не подчеркивая свое превосходство. Живут приблизительно одинаковой степени равенства. И далее подчеркивает присущее якутам стремление жить в мире и согласии. Касаясь религии якутов и других народов Сибири, он утверждает, что очень немногие из якутов приняли христианскую религию, и те, которые приняли, выполняют свои обряды с большим равнодушием. В то же время он подчеркивает религиозность русского населения, обилие в их домах икон, богато украшенных золотом и серебром. Саха дьоно киэн туттар биир сүдү өбүгэбит Алексей Жуков сэһэн. Дьэ, итинник сүҥкэн уларыйыылардаах уустук Россия государство быһыытынан атаҕар турар аан дойдуга билиниини ылар кэмигэр омуга, норуота Россия толору бырааптаах гражданнара буолалларын туһугар туруулаһарга үөһэ айыылартан айдарыллан түһэн олох олорон ааспыта. Кини олорбут кэмэ кырдьык да улуу кэм этэ. Сэһэн бэйэтин былааныгар суруйарыттан көрдөххө, Россия илиҥҥи сирдэри Алясканы, Камчатканы, Сахалины бас билэр, баһылыыр иһин бииртэн биир экспедицияны тэрийэн ыыта олорбута. Онуоха сахалар ити экспедициялары сэрииһиттэри, араас чинчийээччилэри, айанньыттары, кинилэр тыһыынчанан туонналаах таһаҕастарын уон ахсыс үйэ бүтүөр муоранан уу суола аһыллыар диэри өрүһүнэн уонна сиринэн кыһыннары-сайыннары буор-босхо таспыттара. Оччотооҕу саха ындыы көтөҕүнэн эрэ муҥурдамматаҕа. Сэһэн суруйарынан суол оҥорооччу, ол суолу көрөөччү-истээччи, кэлэр-барар дьону аһатааччы, суолга сирдээччи эмиэ кини эбит. Алексей Аржаков сахалыы аата Сэһэн. Ол аата монгол тылыгар Чечен, муударай, билгэ, философ, интеллектуал диэн суолталаах. Монголларга Сэһэн дьон улуу хааннарга сүбэһит, идеолог быһыытынан сылдьыбыттара биллэр. Оттон сахалар нууччалыы ааты ылыныахтарын иннинэ киһиэхэ дьоҕуруттан, көрүҥүттэн, идэтиттэн, тутта-хапта сылдьарыттан көрөн аат иҥэрэллэрэ биллэр. Итинтэн да көрдөххө, оччотооҕу дьон бэйэлэрин үгэстэригэр олоҕуран, билиилээх-көрүүлээх, муударай, сылык киһи буоларын бэлиэтээн Алексей Аржакову Сэһэн диэн сахалыы ааттаатахтара. Кини мындыра барыны бары бэлиэтии көрөр дьоҕурдааҕа, ыраахтааҕыга туттарбыт суругуттан хайа да бэйэлээх киһи санаатыгар сайа охсон киирэр дэбигис өйдөнөр, бигэ, бэлиэ тылыттан-өһүттэн да көстөр. Саха дьоно сэһэн туруорсууларын улаханнык сыаналаабыттара. Эрэйдээх-буруйдаах орто туруу дойду олоҕор Аҕыйах ахсааннаах кыра омук бэйэтэ алларааттан туруорустаҕына эрэ тыыннаах хаалыан, салгыы сайдыан сөбүн өйдөөбүттэрэ. Ол да иһин Сэһэн Ардьыгыап аата-суола уостан уоска түһэриллэн, уос номоҕо буолан, өссө оччоттон дьон-сэргэ өйүгэр киэҥник иҥтэҕэ. Сэһэн сахалар тустарыгар туруорсуулара. Күн бүгүн да сөҕүрүйбэт кутаа уот буолан сүүһүнэн дьон сүрэҕин төлөннүүр. Үтүөҕэ, кэрэҕэ, үрдүккэ, сыдьаайар сырдыкка, көҥүлгэ ыҥырар, угуйар. Дьэ инник саха сатаан санаабат сүҥкэн уларыйыылардаах сүдү кэмҥэ, кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэр сиэрдээх санаалардаах саха саарына Сэһэн Ардьыкыап төрөөбүт төрүт норуотун оччотооҕу ыар олоҕун чэпчэтэр, тыын суолталаах боппуруостары Санкт-Петербургтан сыҕарыйбакка сыралаһан туран, сылтан ордук кэм устата туруулаһан туран туруорсубута. Онно ахтыллыбыт туруорсуулар тута да буолбатар, кэлин хайа эрэ өртүнэн толоруллан олоххо киирэн барбыттара. Ону Степной Дума, Сахалар Союзтара, кэлин суверенитет олохтонуута да чаҕылхайдык туоһулууллар. Екатерина II 1796 сыллаахха өлөр сылыгар Россия велика сама по себе, а все мои труды подобны капле, падающей в море диэбитэ. Улуу Кэтириинэ уонна Саха саарына сэһэн биир кэмҥэ олорбут, биллэн турар бэйэлэрин үйэлэрин улуу дьоно. Кинилэр оҥорбут дьыалалара ол кэм уорҕатыттан көрүллэн кырдьыктаахтык, хайдах баарынан сыаналаныах, үөрэтиллиэх, билиниллиэх тустаах. Биллэн турар общество, государство сайдыытыгар, кини инники дьылҕатыгар олох сайдыытын оччотооҕу хаамыыта сүдү суолталаах. Ол эрээри хайа кэмҥэ төрүүрүн киһи бэйэтэ талбат. Сэһэн Ардьыкыап инникини өтө көрөр көрбүөччү киһи буоларын саха барыта билэр. Онтон саха сылык дьоно сэһэнтэн саҕалаан сылыктаан 21 үйэ ырыынак үйэтэ буолуохтааҕын, элбэх уларыйыы тахсыахтааҕын эрдэ билэн сэрэппиттэрэ. Дьылҕа хаан онно бэлэмнээн, сүүрбэһит үйэҕэ үөрэҕи өрө тутан, киэҥ билиилээх-көрүүлээх саҥа дьону босхо бэлэмнээтэҕэ. Ол түмүгэр күн бүгүн биһиги ыччаттарбыт аан дойду ханнык баҕарар идэлээх, үөрэхтээх, булугас өйдөөх дьон кытта тэҥҥэ кэпсэтэллэр, бииргэ быһаарсаллар, эн-мин дэһэн эргинсэллэр. Сэһэн Ардьыкыап онуоха суол арыйбыт, кэскиллээх, сырдык өйү-санааны сахпыт, саха норуотун сүрэҕэр сөҕүрүйбэт күөх уоту умаппыт, өлбөт-сүппэт сүдү өҥөлөөх, уһулуччулаах общественнай деятельбит, улуу өбүгэбит буолар. Кини сахпыт сүдү уотун кыыма сөҕүрүйбэтэр ханнык.